ni kothoma tamo obo? Agartala o purono habili hoite oro Raja Krishna Kishore Manikya o tabukni Durga bari tongmani aro Durga mondir kaikha. Oro rajdhani se tukjakmani pore chini raja obo rajbarini charidike chini sudu mwtaini mondir simi se nugo. Omtwi hai Bharat borshoni kuno Hindu rajarokni rajdhani hai khe nukjakya. Jemon chini rajbarini porchim phaisingo Jagannath mondir tongo, puk phaisingo aro bo Kali mondir tongo, dokhin phaisingo Lokhi Narayan Durga mondir tongo, bisingo Chondi Mwtaini mondir tongo, Hanuman mondir bo tongo. Hingkai chini rajarok siri siti ni simino mwtairokno belai belai khai manio, bisas khlaio. Chini tantrik poddotino chini rajarok onek bisi romwino borok chini mwtairokno romna rwkha. Paithak jorati 1949 jorati raja tongthak jorati rajani o rajbarini Durga murti rajano khailango. Rajani adesh baino obo wngo, ebong rajbari tabuk Chondi murti tongo, aro thangoi prothom puja suru khaima swkangbo rajani aro thangoi onumoti nai se ma khai. Paithak jora bo bisorjonni pore teisa rangni rajani seng singhason je tongmani aro mwtai ma rw. Hingke oro phaimani prai 138 bosor kakha. Oro Agartala simino, 138, prai 80 bosor kati ting tongkha oro Agartala simino Durga Puja khaijakmani. Aboni swkang Udaipuro prai 500 bosor chini raja rajotwo khaikha. Aro bo Durga mwtai khaimani tongo. Aboni prothom chwng chini laibuma naikha hinkhe chwng nugo tamo Trilochonni amolo prothom o Trilochonni amolo tamo tamo mwtai khaijak, abo chini laibuma swijak. Durgotsob, Jol Utsob, Bosonto Utsob, Gram Mudra, amtwirok swijak tongo. Hingkai chwng saimano chini laibuma hoite je Trilochonni jug wngkha Daponi paithak phaiching, Kolini swkango. Kolini somoi buphuru hoite surung. Kurukhetro juddhoni pore tei 20 bosor Krishno bachinang. Krishno jedino thwiyo, o dinni hoiteno Koli jug arambo wngkha hinwi chongjago. Hingkai nini Yudhishthirni amolo chini Trilochon. Hingkai Yudhishthirni somoi se Trilochon ebong Kurukhetro juddho bo Trilochon thangmani kok swijak tongo. Hingke abo o somoi wngkha Jisu Khristo achaimani 3000 bosor swkang. Hingke Jisu Khristo achaimani 3000 bosor swkangni hoite se chini Tripura bongsoni rajarok omo Durga Pujano khai phaimani kok chini laibuma tongo. A jora phiya ba Choitro maso khaijago, jeta Basunti Puja hinjago tabuk. Tabuk Sarodiya Puja, Sorot kalo jeta omono Sarodiya Puja hinmani. O puja hinkha abo Ramchandra Lonkeshwar, Lonkani ei je Rabonno mechanani bagwi juddho khaimani swkang, a nini Durgano okal budono, mane jora thumani, thu tongmani jora, mwtairok thumani jorao bono sochawi bono mwtai rikha hinwi 108ta poddo bai abono okal budhon hinjago. Abo wngkha Asin maso kwlaio. Hingkhe abono rwgwi porborti somoi Asin maso mwtai khaijago, kintu prothom phaiching khai Choitro maso se khaijago joto jagano. Haikhe obo tam khai chengjak hinba naidi agio sudu jara Khotriyo raja. Norok sai mano Khotriyo bosongni borokno sara prithibio rajotwo khailangnai rok. O Khotriyo bosongni borok Surjo bongsi hinjago, Chondro bongsi hinjago. Chini dophani, chini bubagra chwng wngkha, chwng wngkha Chondro bongsi borok. Hingkhe o Chondro bongsoni borok nwng naidi itihaso laibuma rok nugo chwng tamo. Sudu chini raja simi Durga Devi mwtai khaiya, Ramchandra bo khaio Khotriyo raja tongmani. Aboni pore wngkha Kurukhetro juddho bo Arjunno Kurukhetro juddho chengmani swkang Durga mwtai ridi hinjago. Bo bo Khotriyo raja no. Hakhe Khotriyo bosongo sudu chini raja simi ya, Krishna bo ma Durgani mwtai khaikha, Arjun bo khaikha, hingkai Ram bo khaikha, hingkai chini raja rok bo khaio. Abo chini hao simi ya. Sara prithibini Misor rogo hinwi Babylon nini o wngko agini kwcham jorao nini Greek deso, Europe rogo bo mwtai bumung alada wngmano mwtaini bumung, kintu Devini puja, Shoktini puja abo prithibini jekheno chini Khotriyo bongsoni rajarok tongno kha aro bumung hoito paljakni, wngko paljak. Chwngbo hino chini Kokborok osa mwtai se. Chwng Durga puja no Durga hinya. Osa se hino chini Kokborok bai. Tamo osa hin? Osa hoito chwng kunu shobdo hoito opobongso wngphai. Abo hoito osi hinkhe tamo hino sengno hino. Tarpore nwng chini wngko tabo Isa, Isani hini tege Sanskrit bai tongo, mane Durgani bumung. Hwnkhe Isani hoito osa wngphai mano. Kokborok bo wngo change wngo. Abo sothik khe sai manjakya. Hwnkhe aboni pore chini Tripura hao chini dopharok je Durga mwtaino agini simi khai phaimani, amo tei khe promukha chini 14 Devta mondir. 14 Devta mondir o prothom wngkha Shivni pore no Durga. Durgani pore se nini Narayan ba Bishnu. Hwnkhe abono o mwtai makthamno 14 jon bisingo salbrum no mwtai khaijago, 14 Devta o boli bo rijago. Hwnkhe abo bade bo chwng nugo Omorpur bai Udaipur ni kwcharo Debota Mura o aro Sobi Mura hinwi, bo Sobi Mura hinwi aro murti takjak kaisa twi nodi wngkha hala botong. Hwnkhe o murti bo somoi takjak kha. Chini Bir Bikramni, Bir Chandra-ni ditiyo bwsla Samarendra Chandra Debbarma. Samarendra Chandra Debbarma bini Tripurar Smriti hinwi boi kaisa swikha. A jaga bo sao abo Jojarupha phaikana. Jojarupha wngkha chini Tripurabdo chengnai. 590 Khristabde o Tripurabdo chengnai je raja Jojarupha, Hamtorpha bo hino bono, bono Bangla bijoy khaiphuru obo Mog rajyo bo tongmani aphuru bijoy khaikha. O Udaipur o, Omorpur o, aborok jotono Mog rajyo tongma se, Mogni tongmani ta, Mog tabuk Mog rok tongo. O somoi Buddho dhormo, hwnkhe abo ses sima, Hindu dhormo to kottor Hindu, Sonatoni Hindu tongmani chini raja. Chwngbo. Hwnkhe aboni bagwino bo o bijoyni sriti rokkharthe bo aro o murtino tagwi Durga mwtaino tagwi ekhon aro tongo. Amtwi hwnkhe abo bo 590 Khristabdoni kok se. Hwnkhe abono tabuk wanjwirok tamo hino Chakrakma hino. Ang khanaui ang thangkha a jagao. Chakrakma hinkhe no Chakrakma khe to abo rakhosi. Chakrakma. Asole Kokborok bo Chakra ama se. O Chakra ama, Chakra mane jotono kotor okrano hino. Hwnkhe abo ama, mwtai debi rok bisingo joto sila okra. Mane Chakra ma, Chakra ama. Abono se Chakrakma hinwi bikri tongwi, tabuk khe rakhosi hai tongo. Jai hok, amtwi khe onek kokthai change wngo, jug paltongmani pore. Khe omo Durga bari o tei kaisa norok naidi. Chwng sai mano Mohisa Murdini hinwi hinjago Durgano. Tamoni Mohisasur, Mohisasur hinwi ekjon osurno butharkha Durga. O Durga bai osurni juddho 9 din romwi wngkha. 9 din romwi wngmani pore 9 dinni dino bono bod khaikha, butharkha. Hwnkhe bo khai bibhinno rup nai mankha. Misip na waisa, omuk na waisa, bibhinno rup nao. O Mohisasur. Abo wngkha Misip. O Misip rupe osurno bod khaimani kokno sriti khaino chini raja. Nobomi dino omo Durga bari o Mohis boli, mane Misip tan. Hwnkhe abo tabukni simi ya. Bharatborsho bai 1949 o merger chukti wngmani pore bo raja bosong kwrwngwi je jug jug romwi je mwtai rok khai phaimani abo sorkari bhabe ma khlaijaknai hinwi swijak tongo. Aboni bagwi tabuk rashtriyo bhabe, rashtriyo morjada riwi band party tamwi age silai se kok sao sakao. Amtwi khai obono o Durga bari mwtai khaijago. Bharatborshoni hindi prithibini kunu jaga bo rashtriyo morjada riwi amtwi khai Durga puja khaijakmani nojir kwrwi chini hao tongo. Hwnkhe nwng naidi wanjwi Bangladesh o borok tini bono mwtai hinwi. Abo thik tabuk bortoman jugo Durgotsav abo 12 yari, 12 jon yar suru khai hwnwi 12 yari puja hinjago. Haikhe abo Bangladesh o chalu wngma se bo somoio 1500 Khristabdoni ses phaijwng se o Samonto raja mane jomindar borok se prothom surung mane khlaina cheng. Aboni pore 12 jon yar miliwi chada thumwi mane sarbojonin mwtai suru khai hinwi abo 12 yari puja hino. 12 yari puja ni pore se tabuk club o club o sadharon borok rok phai hwnwi abo milonni utsob, joto borokni utsob, sorbojonin, Sarodiya Durgotsob hinwi hinjago. Hwnkhe agi nini mote khle tamo? Obo ki sarbojonin wngmani kaham de khlai khe tamo? Sarbojonin wngwi chwng tabuk tamo chanani julum, bhokti kwrwi kha, chalainani, nunglainani, tongthoklainani, amtwi se phaisi ble, mwtaini proti bhokti, asta biswas abro to kwrwi. Tamkai chalainani, nunglainani, tongthoklainani, berailainani. Tongthoklainani, berailainani abo secondary. Chini tabukbo gambhirjota twi, onek bhokti shraddha twi raja song belaino kirimani kiri koro khai omo mwtairokno khlai agi. Chini borok bo ang cherai phuru osa mwtai naina thangphuru chini ama bo chwng sao mokol tise ta naidi murti no chwng abo naikhlai naikhlai tongo mwkhang suja suja khe naisiya murti no, nojor nangani. Hwnkhe amtwi kirimani ba chini cherai chini borok bising dophang bising tongo. Hwnkhe aboni bagwino obo 1500 Khristabdo hoite se jehetu Bangladesh o Bongo desh o suru wngmani hwnkhe chini raja Trilochon chwng laibuma hoite saimano se tabuk hoite 5000 bosor swkangni simi Durga Puja no khai phaikha hinklai ebong wanjwi borokni sristi wngmani buphuru hoite dosom Khristabdo hoite, dosom Khristabdo, 1100 Khristabdo hoite se borok alada jati hinwi sinijago. Aboni swkang Bangla bhasha hinwi kunu swijak khuj kwrwi. Aphuru je prothom Bangla bhasha swijak boi manjago. Hwnkhe borokni sristi wngma se, nwng romdi baksa hino 900 Khristabdo, 1000 Khristabdo, romkha 900, 800 Khristabdo no bononi prothom Bangla kokni sristi wng hinkhe, hwnkhe wanjwi to bo aphuru sristi wngkha. Karon borok bhasagoto hisabe se borok romjago. Hwnkhe tei kaisa kok naidi, oro laibumani kok, itihasni kok. Nwng naidi chini bororok asol Sonatoni Hindu hwnkhe chini borok se. Nwng naidi o je wanjwi rok, borok 500 bosor thuruksa sasonni somoio Bharatborsho o joto dophano no thuruksa swnamjak. Nwng Kerala o 25% thuruksa tongo, Tamil o tongo, Kerala tongo, Andhra Pradesh o tongo, tarpore Punjab o bo tongo, Orissa o tongo. Bharatborsho ni chini even chini protibesi rajyo khwnadi Assam o, Assam o pono tongo, Assam thuruksa. Mugli bising pono tongo, Mugli thuruksa. Hwnkhe sara Bharatborsho ni joto dopha ni bisingo thuruksa dhormo nalaikha. Hwnkhe joto ni slai bisi thuruksa wng tongnai sabo wanjwi rok. Aboni bo tini Bangladesh o alada ekta rastro thuruksa rok hino 16 koti borok bono aro, aro bisingo 2 koti minus khai Hindu. Tei buphuru tong 16 koti mane 14 koti no bole Hindu gom thuruksa. Bangladesh simi se West Bengal o 9 koti tongo. 9 koti hwnkhe aro bising 2 koti ba 3 koti thuruksa hwnkhe 14 koti bai 3 koti bwswk wngkha. 14, 15, 16 koti wngkha. 16 koti hwnkhe tei phataro tongnai joto romkhe 16, 17 koti romnai thuruksa. Hindu bwswk 8, 9 koti wngmani wansani bisingo. Hwnkhe sabo wanjwi kok sanai bisingo sabo majority thuruksa da, da Hindu. Thuruksa je bisi kuk ble. Hwnkhe borok nijini dhormo yakai se joto se kwbang kuk kubuni dhormo thangkha. Je kisa tongo ba borok sabo chini Bangladesh o je ongso chini rajani jomindari tongmani Chakla Rosunabad, Yakhaiba, Tripura district himani aro tongnai rok simi se thuruksani amolo Hindu dhormo khaimani ble. Wanjwi jara Hindu rajani proja wng tongno jorao borok simi se Hindu dhormoni achar onusthan khaiman se ble. Aboni baire joto mondir joto swbai pai bikha, murti swbai pai bikha. Kaisa phano thuruksani amolo Durga Puja khaimaya abo bagwi. Hindu dhormo dev devi mwtai khaimaliya. Eke Hindu dhormo tiki tongmani Bangladesh o tabba chini rajani bagwi. Borokno Ingrej ni amolo, Ingrej ni sason amolo 200 bosor Ingrej sason khlaikha thuruksani pore, amoni pore borok borok thangkha. O gwnang rok rang puisa gwnang khai West Bengal thangkha. Tamo East India Company Kolkata o borokni wngkha khlai head office khaikha. Hinkhe abo agi gram hai chikon te je, romnai rok jela ni gram hai tongma se. Hinkhe abono kunu importance kwrwi Bangla mane no aphuru tabukni Purbo Bangla, Dhaka, abono Bangla Nobab aro no tongo. Bangla Nobab mane tamo Bihar, Orissa, Bangladesh sason khainai thuruksani ojama aro tongo bubagra. Abo chini Agartala bisi chalaiya, Dhaka ba Agartala bwswk 2.5 ghonta ni lama se. Hinkhe Ga o sano borok ni thangma jaga bo pirikha, abo hai bo. He, aro no hoite se borok tabuk naidi dhormiyo guru joto tongmani tabuk Hindu dhormo mani bisingo joto Bangladesh hoite. Borok Bangladesh hoite se 200 bosor borok nukha je o Bangla, Purbo Bangla tongkha hinkhe jehetu borok Hindu rok komi thangkha, borok tongthok mangla, abo uansukgo se borok, kintu Ingres amolo joto Bonodi Hindu tongnai rok Kolkata, West Bengal o, mane Poschim Bangla thang paikha. Hwnkhe baksa o chini Tripura Assam o hakha. Hai se ble. Acha do, sir, oro tabuk Hindu bai je chini Tiprasa je twi tongmani dhormo, abo khe bwswk mil tai bemil tong? Acha khana di. Abo chini ek da na borok dui? Khai obo Sobbo hwnkhe si ni upasok hwn. Sakko hwnkhe Shakti ni upasok, orthat Kali ba Durga ni upasok hwnwi Sakto. Sakto, Sobbo, Sakto. Chini dophani bisingo no nai naila Boisnob tongo kisa, besirbhag no Sakto chwng. Chwng khe mangso chanai, boli rinai. Chini tamo tantrik, tontro montro chini ochai, sri siti romoi, lampra wathop, hajar hajar bosor romoi chwng tabuk twi tongkho. O 21st century bo. O hangnai dunai montro no chwng yakha yakho. Ebong nwng nai nai di, Ingres no 200 bosor amolo chini gana gini bukung bara rajyo joto tongmani, Khasi Hindi, Jaintia Hindi, Garo Hindi, Mizo Hindi, Naga Hindi, thung pairi borok khichang thamaikha. Aboni swkang bo Buddho ni jugo tamo wngkha, o Chakma rok tei nini Mog rok. Borok Buddhist wngbai bikha. Aphuru bo chini borok Buddho bo wngya, Buddhist bo wngya, Thuruksa bo wngya, Khristan bo wngya. Khristan bo buphuru bo 1980 ni hoite Khristan wng ble, wanjwi ni joli oi. Abo dhormo buji wngya ble. O Brahmo rok chini borok suson khaio, thokaio, homok somok. Hingke borok no naiselewi wngman se khlai abo chen. Tei kaisa karon tongo, Uttor Purbanchalo chini borok rok dangani pore thanglaikha, Shillong rogo porinani, Mizoram por naro thang nugwikha, Khristan rok chini bukung bara phano borok onek unnoto. Hingke Khristan bagwi no borok abo unnoto wngkhana. Amtwi chongwi se kisa songkok yakhai tongo. Yakhai ba chini borok khub gura Hindu se. Gura mane Sonatoni. Phelaimani o jaga no Hindu dhormo mane abo kunu dhormo ya. Hindu dhormo khai wngkha abo ekta nini samajik ekta porichiti se. Chini kunu sastro Hindu shobdo swijak kwrwi, Bedo to tong, Purano to tong, Upanishado to tong, Gita o to tong, kunu jaga bo nwng Ramayan, Mahabharata o, kunu jaga bo nwng Hindu shobdo manglak. Asol khe Sonatoni, Sonatoni se. Sonatoni mane kwcham, abono suru bo kwrwi, ses bo kwrwi. Sonatoni. Aboni bagwi no prithibi ha saka o ekmatro Hindu no tongo, tabuk Ingres rok amol, Thuruksa amol se Hindu shobdo. Abo Sindhu no se o Parsi rok borok so no ho hino, so himaya. Sindhu ni jaga Hindu wng thang abono. Aka abo hoito no Ingres phai nukha Hindu. Hingke abo borok Hindu, Hindustan wng kha ta Hindu. Aro hoito se phai ble. Aboni swkang Hindu shobdo thepajakya. Chwng jeta mani tongma abo Sonaton. Tantrik. Agi naire Bed Bedanto ni amolo bo. Nwng o je boli rimani prothan choli phai aphuru bo. Nwng tabuk joggo mane tamo boli. Posuno, posuno se nwng gori ble. Ko joggo ri ble. Haikhe o chini Tipra ha-o chikon sangmano chwng. O jaga tabuk bo Boidik jugni niyom chini dophani bisingo manwi tonglaimano nukjago. Tamo? Age Boidik o tamo Bedni montrono swi maya. He, abo guruni thani se siso ma swrwngo, khunju bai khwnawai. Karon guru se kaham khe bekha rimano, ucharon kaham khe phwrwng mano. Abo jodi swi rikha hinkhe buini yak khlainai, khokbo mano, bul bekha wngnai, kaham ucharon khai maya wngnai, kaje o montro guruni thani se ma swrwngo. O riti no tabo chini 14 devta mondir o tongkho, chini chontai, aro 14 devta ni montro no swijak ya abo, swinani nised khaijak. Abo sudu khuk bai simi no, bukhuk bai simi no porborti chontai ni phwrwng khlao. Haikhe o je sruti nini khuk bai khuk, khuk bai khunju hoite transfer wng phaimani oral tradition hinta, abo chini tabuk bo chini o 14 devta mondir tongo. Haikhe tabuk o boli ni protha. Kubuni jaga bo agi boli protha, Iran bo lokho lokho Iran o boli wngo agi bo. Bibhinno desh o boli tongo. Misor rogo, Arab rogo bo boli riman tongo. Eke o boli ni bono hoite phaikha. Nwng nai nai di, chini 14 devta ni o murti o bokorong hai tongmani, amtwi murti sara Bharat borso kuno dev devi ni murti kwrwi amtwi. Abo sudu Sumerio desh, he, borong bai simi se milo Goth, o je Anglo-Saxon a borokni mwtairokni abo borok bo bokrong amtwi use khaio. Bono Posa khe chao ta. Aboni se hwnkhe Old Testament o se. Bokorongo mane o pun bherani thwi riwi mwtai khaimani riti tongo. Bible o sino o boli protha tongo. O Bible o tongnai o Ihudi song sabba. Ihudi tini abo kok kolokma tongo, ulo sawano o Tipra hai bai bo chini Jisu Khristoni line tongo, somporko tongmani kahini ang sao. Nath Jogi borok hoite phaikha, o Tipra hani se Nath Jogi. O Nath Jogi rok boroni, borok Uttor Pradesh ni borok se. Tini Debnath Nath hwn tongnai rok, abo Uttor Pradesh ni borok. Borok wngkha sadok tongmani, o Shibni sadok. Borok bising joto se kono Adinath, bo achaima jaga bini ashram tabuk tongkho. O je Sagor Dimni gana o, Chitakangni gana o. O je nini wngkha a jaga tongkho Adinath, Gorakhnath, Minonath, aborok jotto o Chorongi, tini Kolkata ni Chorongi hwnmani abo sabba Nath Jogi Chorongi ni mung se wngo. Tabuk swngnai le khorokbo sai mana bo. Kaisa amtwi hai. Sir, abo to laibuma kok khlai wngwi tongo, wngwi tongo. Omo hai je o sano, bomo hai khe bwkhao twi nang ba tini je pandani message. Ama, chini ama, chwng amano belai kheno manio. He, obo asole juddha devi hisabe prothom suru khaimani. Chini rajarok, chini khotriyo rajarok, obo devino shoktini, shokti rupe se ble, mo jogoni somosto shokti tamo science o tamo hin energy. O energy abo to mani shokti no. Sara biswo brahmando de energy ni khela no choli, shokti ni khela. O shokti ni, he, wngko utsa wngkha chini muma. O chini dopha, chini dopharok, he, o mwtaino jug jug romwi no chwng shokti devi hisabe mani phelaio. Ama chini joto rokha khainai, joto kaham hamyano nakar khaiyo, chini dophano hamya sitra hoite rokha khaiyo. Aboni bagwino chini rajarokno thuruksa rajabo mechen maya, Ingres rokbo aswk sikkito jati. Borokbo chini rajarok kiching se ma khlai, kichingni somporko tongo. Kaje obo chini, obono ang sana naio, paithago chini dophani bororok, chini bubagrarok bai ri kwlangmani je mwtairok tongmani, chini siri siri jug hoite chwng jeta manwi phaimani abo chini yakana chaya, abono chwng romwi tongna nangnai, ebong tamo khe hinba chwng abo swijakya onek kok laibumani kok abono chwng ma swilainai, chwng soyong Shibni bwsa Trilochon wngkha Shibni bwsa, bini bosong hoite chwng phaimani, abono Sibrai hino, Sibrai himani tamo hinba, Subrai, Sibrai himani abo saba, omo Shibni bwsa Trilochon. O bini hoiteno chengjago. Hingkhe o bosongni borok chwng. Chwngno Deb bongsoni borok hinjago. Chwng mwtai bongsoni borok. Kaje chwng dhormo, astha, biswas, mano chwng twi phaio. Chini Udaipur, chini Tripura Sundori, abono bepar ang tei kaisa nw. Tabuk praino potro potrika bibhinno jaga Tripureswari hinjago. Tripureswari ya. Kuno jaga o Tripureswari hin swijak kwrwi. Abo Tripura Sundori se. Pithomala tontro se Tripura Sundori. Bahai khe o laibumani kokthairokno change khlaioi, swlaioi abo kumuni bumung khai khe o. Ulo khai Tripura Sundori obo ya ble kumuni sing sai tongnai borok. Aborok chaya ble. Abo chwng se rokha ma khainai. Chini amani bumungno Tripura Sundori hinjago. O Tripura Sundori hoiteno baksa sao Tripura raijoni bumung kha. Bujikha? Abo message, sir. Abono message je chini dophani bororok chini mano belai kheno ma maninai. Obo chini ama, chwng chini Kokborok baino, Kokborok kokthai baino chwng mano lubo ebong mano nuhunno chini mailuma khuluma bo mano. He, borok hino Lokhi bai Saraswati. Abo salbrum brum chwng mani tong bwle mwtai khai tongo, phung sari. Hwnkhe abo chini mano chwng mani mani abo chini dophani bising agin hoite tongo. Kaje chwng tabuk cherai, tabukni jugni new generation cherairok bisingo chwng o kokno ma pinnai.